Спорт куттақ чурапчы кінчарытчата сырсырдатын сірәккеттен сағылыр. Дмитрий Петрович Коркин атынан республикатағы оға спортивна сколатын өрінәтчілері, онына спорт институтын ұсты жонлары, тренердер, әті ханычапдегірден сірәккелен күндерін сағылылар. Малағын ойын бітегі күндерін сарсырдата Батыру стадионға ораты болды. Чемдегендер сәрәкіні Республика спорка министері атырбы боксер Георгий Балашын бәйтінен ұйтан ұлыққан сәргәсетіні өскәтті. Онша ұлы ұстыларығыр Россия сөймәддімі қаманды тәрерчілі бет ұлыққан спортсмен білігін да тұйгін тұруар сөлджері өртті астынладды. Тогда был ухан удагаттар, улого спортын кете биге хажаребит, дайнерктнаребит. Бу бете үтө колобурун көддөрдө. Хасада бүгүн келен 10 кургу спокойно жүрдө. Форматын тутагаттан дайн сактым, оно улого дагана нелиняда бете үтө колобурун көддөрдө. Арсада аңы хараккалларга тренердер улохан солта береллер. Төгөрө хөлүстаты бир дөкөнү көтүппекке жарыктан алды. Улу тренер Коркин опыта күн бүгүнү бери туганылдар. Урун Коркин Дмитрий Петрович кечилер дапына Сүйребіт, білімін сасырдан ашуыр әтібіт. Күйіске. Оғымен залығыр, қыра залығыр, онны жүрбетші тұтшы мүйлі қаянда бұлы жүрдер әті, оны жүрде әңелі ақты жүрер әтібіт. Бағалағы олар, хылы бұға ғыджалары бүкілерге анығылы әтті қамотивация болар. Күннәғі зарияттарын барытын қасырдағы қамсыңығаларға ұлалдар дейханы бұл. Спорт министрі оғылыр үтчатта сәрәке көқтуақтық тақсыбыттарыттан астынларын білдәді. Молодецтар, то що ати зіра калятив, чорден чи біген чим ти курду зіра калятив, що дюйм руку то бакси була, молін, тухтарим зіра кем диженілар дам барта подводяще дермуга, і мене біген керуми. Арсе дангі чабдегі де зіра ка, ютюйді білі халадда, бахалай паселіске сахаселі бі дініте, чорапчі, джоку скай.